Kāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vittanti. Taṃ rūpaṃ manodhātuyā saṃyogāniccadhammānaṃ upasampajja paccayo. Taṃ saṃyogāniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kiñci kālena purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā te pacchājātā ca paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ñāṇapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ ñāṇapaccayena paccayo. Purimāpurimā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ñāṇapaccayena paccayo. Paccayoti. Kusalaṃ dhammaṃ kammapaccayena paccayo. Saṃyodakānaṃ dhammānaṃ kammasuppānnaṃ niccavippānaṃ kammapaccayena paccayo. Paccayoti. Paccayena paccayo. Cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsaṃyodakaniccadhammānaṃ upaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyodakaniccadhammānaṃ kiñci kālena paccayo. Ghānaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyodakaniccadhammānaṃ paccayena paccayo.